Monpathor hati amchayo lahar kotor jajor gana wo kisa wati wa ma baino hakwa gi thangka Santirbazar bakhaste amchaini Monpathor jajor gana wo wati kisa wa ma baino hakwa gi thangmani Patiwi mujagi tongkha abo bai Jephuru panon Jephuru kotor Patiwi Mano Kirimasingsa amchaini lukuro amchaini borong nayo takti lama samjana ungthun Kuwakjak ni bagai sangrong salo national highway snamnai mota thangai naikha nanarok takti no Kuwakjak lama jaikhadan ni kogru bukha tabunu janai angkha bufuruba o Kuwakjak lama tisha snam jakphino abahani bukhangno moko lokajak amchaini lukuro टेकअप करेंगे अभी तुरंत, इसीलिए हम साइट देखने के लिए आया था। हमारा नॉलेज में आ गया, तुरंत काम करेंगे। ठीक है सर, आपका नाम? हम जनरल मैनेजर है PMU उदयपुर का NHDCL से। थैंक यू सर।